besi le nto iqalile sisesikolweni sasi-athendele principal wesikolo, so saphuma ngo-11 ebusuku. Xa sihamba sabuye sibayi-force ngamantombazana kange-16 i-youth day, so sangena egxamesini safika salala. I think bayingo-12 ngosalala ngela xesha silala ngayo. Then zange sindiva umntu xa ingena endlini thina. Mna since ndandilele ekuqaleni ndothuswa ngumntu ondivusayo. Xa ndifunyisa amehlo and ndandinganxibanga specs, so ndanxilisa amehlo ndamjonga. Wathi mandingamjongi ndabe ndivusa aba basecasi kwam uba hayi bo guys ndiyambona lo mntu. Kwabe kuvuka lo secasi kwam ke ngoku emjonga naye watsho wamhlaba like phezu kwengubo uba hayi simjonga. Then ke wasibuza ke ngoku lawo uVaseline uba kutheni sileli sodwa. Sathi ke thina asaphendula wabuza uba bapha abanye. Since egxamesini sihlala sibayi-5 sebe sileli sibayi-3 wabuza bapha abanye. Ndathi ke mna ke hayi siphelele, wathi hayi siyaxoka baphi abanye. Andamphendula ke mna ke. Then ke ngoku wathi mandikhulule. Ndathi ke mna kanti funa sabe sijijisana ke ngoku ameme nenhlaba ke ngoku apha ezandleni. Ndathi ndamyeka kuba befuna uphumela komnye ebesecasi kwam ohlele i-victim ye-rape. Ndathi ke mna ke ntomana makadlwengule mna instead. Thatha ixesha lakho ba. Thank you kwandlwengula. Abefuna ukuphumela kuloo ndlela ecasi kwayo nami ndicela amyeke ngoba useke yi-victim ye-rape andifuna phinda yi-experience le nto kwesibini. Then ke ngosancedwa ngomnye i-roommate yethu wafika banqonkqoza abake lakhe besithi yena beleli kwenye indlu ufuna uzofuna ingubo kule ndlu selikuyo. Wafika wanqonkqoza. Then ke ngoku laa bhuti uVaseline wathi masithule wabendibeke iiphozo emqaleni wathi masithule. Wabekhwaza igama lam ke ngoku lo besiqonkqoza esithi mandivule. Kha uyabona uba andide ndivule and andingumntu ofana alala ixesha elide ke. Watsho ke ngoku lo besemnyango wapusha umnyango then waphuma wabaleka ngefestile. Uphuma kwakhe abaleke ngefestile ke ngoku sivulele lo ebeqonqoza ngenyanga engeneni kwakhe siphume sibalekeni sonke sobayi-4. Caba ngothina siphume sabaleka ke kwangena omnye engeneni kwakhe uthi uyojonga lo beyothatha ingubo. Xa ifika phaa wafika walala newele lakhe. Bafika bavala ifestile waphinda wabuya waphinda udlwengula lo wana befika wayolala phaa awesibini. Naye sizokothuswa yikholo yakhe sixele uba udlwengulile sicela sizomvulela umnyango. Ke egxamesini safika ke nathi samvulela sasho ke sahamba esikolweni siyoxelela utitshala uba basidlwenguliwe. Then ke ngoku xa sifika phaa wabe uprincipal engekho sahamba nomisa imcaphukisi saya le nto ke epolice station.